Kaluaan PR patang. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Buyuang, punyo sia ang tiru tu? Punyo awak ditirunyo, Pak. Diambiaknyo min secara diam-diam patang ko, Pak. Dari ma ang tantu den caliak PR ang? Kecek ang nan nampak den patang. Ndak baa. Tapi ang buek PR tu baliak dari bab 1 sampai bab 4. Eh, patah tangan den mambuek ko nyo sahari samalam. Nasib mambuek tugas sabanyak ko. PR ang patang lah sudah. Gara ang ko ampek bab den buek tu je lai dang. Waang nan salah, manyontek lo ang punyo den tu. Gara ang ko anak buah tunjuakan den PR tu. Kan lah dikecekan, buek PR ang tu surang, ang caliak jo buku den. Tu, kanari ang jadi dapak kan? Alah tu. Baco doa lai. Siap, gerak, tegak, gerak. Sebelum kita belajar, mari kita baca doa. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahummaghfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagi, anak-anak. Kaluaan PR patang. Yo, Pak. Yo, Pak. Alah siap, Pak. Bujang, lai nak maniru PR tadi tu, tu? Indak, Pak. Awak buek surang, Pak. Bialah salah, yang pantiang awak buek surang. Bujang ciek. Manga min, Wak. Iyo, kalau kawan mintak tunjuakan, tunjuakan kawan tu caro jalannyo. Tapi kalau kawan mintak jawabannyo, jan diagiah. Lai mangarati kalian tu? Lai, Pak. Lai, Pak. Tadi sia yang bacakak tu? Ndak ado doh, Pak. Masalah tadi nyo, Pak. Kini maaf-maafanlah. Yo, Pak. Maafan den yo. Maafan yo den, Bujang. Awak kan kawannyo. Bisa awak mulai baraja lai? Iyo, Pak. Iyo, Pak. Ka kama Upiak ko? Wak nio ka pulang lai. Samo tu. Wak nio ka pulang lo. Wak pulang samo ojek. Oh, iyolah. Tapi, di ma rumah Upiak? Di ujuang labuah. Ah, tu ojeknyo tu ah. Pulanglah lai. Dah, wak pulang lai. Dah, wak pulang lo lai. Woi, waang ninju den patang ah. Ondai oi, mati den beko. Hei, kama ilang paja tu, kalau dapek den cakiak paja tu. Untuang paja pakak. Rancak den laporan ka pulisi muahnyo. Halo, Pak. Wak nio malapor, Pak. Wak digaduah pareman tadi. Nyo tan di ujuang jalan tu, Pak. Jadi, laporan adiak akan kami proses. Oi, jan lari! Ampun, Pak. Ang kami tangkok. Ah, salah wak, Pak. Ang mintak pitih taruih ka urang, den bao ka kantua pulisi kini ko. Mokasih, Pak. Samo-samo. Samo-samo. Alhamdulillah, akianyo aman den dari pareman tu.